We gelekî baş be, gelî guhdar û temaşevanên Çarpel Medyayê yên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatine bernama me ya vê carê jî. Hêjayan berê ku em dest bernama xwe bikin, em vê hefteya cejna cemayê li we kes û lizmên we her wisa li tavaya Kurdistaniyan û bi taybetî jî li Êzidiyan pîroz dikin. Kerem ke hevalê me di rejiyê de niha kurteklîpa me ya li ser cejna cemayê berdine ser ekranê. جمايا وجمايا كيف خوشي وسمايا جمايا وجمايا كيف خوشي وسمايا عيد بابو كالتما عيد بابو كالتما دنا بروح ودلدايا دنا بروح ودلدايا. فايزة وبالورينا فايزة وخمرة بينا فايزة وبالورينا فايزة وخمرة بينا هالجمايا لا لشي هالجمايا لا لشي ازيدي لي جمينا ازيدي لي جمينا. هاتن درويش وديندار هاتن قوال وبندار هاتن درويش وديندار هاتن قوال وبندار كباني وفقراية ما كباني وفقراية ما بخور بردان شار كنار بخور بردان شار كنار. بيت شي شمس وشباب بيت شي شمس وشباب لدرجاه قافية لدرجاه قافية. پریکرن دیارا بری شباک سوارا پریکرن دیارا بری شباک سوارا قايل كوجي حلال بو قايل كوجي حلال بو الكرنجرة ونارا الكرنجرة ونارا. Baş kirin fayş. Cels û mehfel û her der mor û tuwaf û qentar. Cels û mehfel û her der mor û tuwaf û qentar. Berî zomar û mîtra, berî zomar û mîtra. Me ev cejn kirin far, me ev cejn kirin far. Cemaye û cemaye, keyf û xweşî û semaye. Cemaye û cemaye, keyf û xweşî û semaye. Îde bab û kalê ma, îde bab û kalê ma. Di nav ruh û dil de ye, di nav ruh û dil de ye. Cemaye, cemaye, keyf û xweşî û semaye. Cemaye û cemaye, keyf û xweşî û semaye. Îde bab û kalê ma, îde bab û kalê ma. Di nav ruh û dil de ye, di nav ruh û dil de ye. Her bijî birayê Kovan destê û tilî wî sax bin. Dem û çaxê we bi xêr bin gelê temaşevanên Çarpel Medyayê TV kesên rêzdar. Em jî ji xwedanê cejna Cimayiya Şêxadî hêvî dikin ku hemû birînên Êzidiyan û Kurdistaniyan re bibe alîkar. Niha jî di serî de em cejna Cimayiyê li tavaya Kurdistanê û bi taybetî jî li gelên Êzidiyan pîroz dikin û dubare xêrhatina temaşevan û guhdarvanên Çarpel Medyayê dikin. Belê hêjan em berî em destpêka bernama xwe bikin em di pêşî de em xêrhatina mamoste Kemal ku çûbû fuara pirtûkan ya li Îzmîrê ya Bornova. Mamoste tu bi xêr hatî û Spas canım. Spas dikim. Hêjayên hêja û temaşevanên hêja em dixwazin bernama me vê carê li ser serdana ku mamoste çûbû beşdarî fuara pirtûka ya Bornova ya Îzmîrê kiriye. Em dixwazin îro bernama xwe bi taybetî vê beşê ji bona vê serdana ku mamoste çûye wê derê min ser wir îro biqedînin û her wiha jî pîrozbayiyê ji bo cimaya şî hatiye. Mamoste Kemal tu dikarî ji bo temaşevan û guhdarvanên Çarpel Medyayê TV re hinekî basa çûyîn û beşdarbûna fuar û pirtûka li Bornova Îzmîrê hevdîtin û semînera li ber awayê weşanên na kir pêşkêş kiriye pirtûkên xwe ji bo beşdaran ji bo beşdarên semînerê û fuarê bûn beşdarê beşdarî fuarê bûn destnîşan kirine bikî. Hinekî di basa çûna xwe û serpêhatî û semînerên ku we li wê derê pêşkêş kirine tenekî ji bo temaşevanê me bibêjî basa çûna xwe. Serçavakeke Elê spas dikim ji bo vê pirsa te û ez dikarim selavekê dîsa ji can û dil dime wan beşdara wan kesên ku li pêşengeha pirtûka Bornovayê beşdarî semînera min bûn û semînera min pêşkêş kirine û yên ku nirxandinê xwe ji me re bi rêz kirine spasiya wan dikim. Melikekê Elî min di 24 meha niha 2022 de biryara ku biçime hefteyekê li Îzmîrê hinekî bêhna xwe berdim û tevî pêşengeha pirtûka ya li Bornovayê bibim dam. Belê. Dûre jî min got kekê Berfo Barî yê berpirsyarê weşana na Qilê ez dixwazim werim beşdarî pêşengeha pirtûka ya li Bornovayê bibim. Lê ji ber ku ez eva serê 46 sala nehatime Tirkiyê, hinekî ji hinekî ji derbasbûna nava Tirkiyê bi guman im û dixwazim hêvî dikim hûn di yekê meha diha de 2020 de werine balafirgeha Îzmîrê. Gava hikûmeta Tirkiyê astengî ji min re derbasbûna min re ya nava welatê xwe re derxîne, hingê hûn jî ji min re bibin alîkar. Dema ez li balafirgeha Îzmîrê peya bûm, di kontrola pasaportê de bê pirsgirêk derbas bûm, derketime derve. Min dît vayekekê berfo barî li pêşiya min e û hevalek jî pê re nizanim kîjan bû, min ew nedît, ereb vesayîtê de bûn, trompêlê de bûn. Rastî ez gelekî şa bûm, yanî hem derbasbûna xwe gelekî şa bûm û hem jî bi dîtina kekê berfo ku min qet nedîtibû, me tenê telefone û wekî gotî bi nivîsa hev nas kiribû. Şabûna min gelekî mezin bû. Dûre min dît em çûn vaya kekê Ebdulqadir Küçük yê hevalê pismamê min Tahsîn Temîn jî hatiye pêşiya me. Ewî jî wisa em dilxweş kirin û em bi wan em pê hatine pêşiya me gelekî serbilind bûn. Min gotekekê berfo barî spas ke ku ez zanim karê te gelek heye, karê karê te fuarê gelek heye. Tu êdî dikarî herî ser karê xwe. Em ê bi kekê Ebdulqadir re herine mêvanxana xwe. Mala kekê Ebdulqadir ava camêr me bir li Urkmezê ew jî bêjim ke min navçeyeke bi ser Îzmîrê ve ye. Bire mêvanxaneyeke xweş û li ber barê temîn kiribû bi cî kirin. Em li wirê bi cî kirin. Pişt re jî texsiya xwe ya malê da ajovanekî hevalê xwe Sedat ez li virê silava li wî jî dikim û hevalê wî me dibire pêşengehê pirtûkê ya li Bornova Îzmîrê û dianî ciyê me. Mala wan ava gelek siheta wan xweş be mervatî heqê wan e. Şikir ji Xwedê re ku min dikarîbû wiha yekemîn weke yekemîn nivîskarê Êzdî û Kurd di tevaya çalakiyên xwe yê li pêşengeha pirtûka Bornova Îzmîrê de bi kurmancî biaxivim. Ew jî serbilindbiyek bû para min ket û bi selametî jî bizivirime nav mala xwe. Xêr hatî. Vêca ez spas dikim Birê Elî, vêca bila hevalên me ez ê dirêj nekim, bila hevalên me yên rejiyê de niha klîpa me ya yekê ku berpirsyarên weşanxana nayê kekê berfo barî tê de diaxive berdine ser ekranê. Em hevrayê guhdarî bin. Ez ser navê weşanxana nayê bernameyê we û temaşevana silav dikim. Rastî hatina niviskarê me wek weşanxane me kêfxweş kir. Ji xwe zû dabû me dixwest ku em bi Kek Kemal re bernameyekî di ser Êzdîtiyê li dar bixin. Lê mixabin pêk nehat. Em di fuarê de bûn, fuara navçeya Bornovayê. Me dixwest ku em gelek nivîskarê xwe vexwînin. Yek ji vana jî Kek Kemal Tolan bû. Lê mixabin ji ber ku rewşa Tirkiyeyê tevlihev e û aloz e, ne kes guhdariya yasayê dike. Ji ber wî em tirsiyan ku problemekî derkeve, kema were binçavkirin, meselekî hiqûqî derxînin. Ji ber wî me nexwest ku em kema vexwînin. Fuarê. Lê piştî ku bernameyê fuarê diyar bû wî surprîzekî çêkir û got ku ez têm Îzmîrê. Tevî viya jî dîsa dilê me wasewas bû ka ew ê were gelo wê tişkî bibe nebe. Ji ber wê me wê li balafirxaneyê pêşwazî kir. Pir baş bû ku tiştekî nebû. Tevî ev hatina kekema ji nişka re çêbû jî dîsa me hewl da em bername li dar bixin. Me bername li weşanxaneyê li dar xist. Çend xwendevan û derdorê Kurdî hatin pirsê xwe ji Kek Kemal kirin. Kek Kemal bi kêfxweşî bersivand û wisa dewam kir. Lê a muhîm jî bernameyê ku li navçeya Bornova Îzmîrê hate lidarxistin. Sedem ev e ku çima ev muhîm bû. Cara ewil ku li vê navçeyê Di bernameyekî de bi kurdî axaftin hate kirin û helbest hatin xwendin. Ev navçe wekî navçeya ku Kemalîst tê zanîn cara ewil tiştekî ewa dît û Tu tiştekî nebaşî neqewimî, gelek kesa bi kêfxwesî pêşwazî kir. Hem Kek Kemal bi Kurmancî û nivîskara me Fatma Xanim, Ümît Fatma Firat jî bi Kirmanckî helbest xwendin. Ji bo vê ji bo vê bi vî awayî ev mijar balkêş bû. Em gelek kêfxweş bûn. Kesên ku pirtûkên xwe jî îmze kirin bi nasîn û dîtina Kek Kemal Tolan kêfxweş bûn. Em hêvîdar in ku bername we her serkeftî be û em jî bi kêf û xweşî car carna temaşe we bikin. Bimînin di xweşiyê de. Spas ji bona vê pîrozbahiya wê û ji bo tevlîbûna Kekê Berfo ku bername me re klîp amade kiriye. Mala te hezar carî ava û zor spas ji bo ked û emeka we daye. Bêguman ev tiştê yanî karekî pîrozî ye ku cara yekemîn nivîskarên me di fuara Ya navdewletî de yanî vêya pirtûka ku bi kurdî axivîne û bi kurdî xwe pêşkêş kirine. Ev tê cihê pîrozbayiyê mala we hezar carî ava û zor spas ji bo vê keda we. Niha jî kerem kin hevalên rejiyê bire klipa di dûa helbestan ya helbesta ber de ser ekranê. Kemal Tolan ji Almanya hatime. Ez wekî êzdiyekî ez mecbûr im bi kurdî biaxivim. Zimanê min, ola min ji min re perwerda ku daye min bi kurdî ye. Ez jî li gorî kurdiya xwe dinivîsînim û di nava van nivîsandinên xwe de gelek helwestên me yî civakî bêjim li ser bîr û baweriyê Me nivîsandine. Ez jî hêvîdar im ku ez vê helwesta ku ez niha bixwînim bi kêrî çanda me û civaka me û netewa me bê. Û hêvîdar im hûn ji me jî fam bikin. Yanî em li vê derekê tiştine dibêjin, em dixwazin derdê civaka xwe û netewa xwe û miletê xwe bîne ser ziman. Wekî hevala jî gotî bi rastî em nivîskar in. Yanî em nikarin helstê, elbestê bîne cî lê em dîsa jî ji ber Vê daxwaza we li vê derkê amade ne û em ê hewl bidin li gorî dilê xwe. Ez bi destûra we ve ez ê ema ji pirtûka xwe hey peyvîna nerxandin û bîranîn û hinek êzidiyan ku li vê derkê bi aliyê weşanxana Naye ve hatiye çapkirin. Û ewan em anîne ez ê bi destûra we ez ê bixwînim. Ev jî helbestek kevn e bi rastî gelekî kevn e û bi salan berê vê de wir e. Wisa yaz kiriye ez wekî min gotî ez dibêjim hêvî. Hêvî birîn e, birîna gul û xenceran. Ev birîn jî birîna me êzidiyan ne birîna gul û xenceran e. Ev hesreta ne hesreta keç û kuran e. Ev evîn ne evîna xweş, xweşik û delalan e. Ev a serê çend hezar salan sebra dilan, ronahiya çavan, qeweta dest û lingan. Me wek xelkê tunebû xanî û dibistan. Hoste û reberê me ew bûn. Evîna mirovan. Ewî timî bi devkî ji bavan gihîşte lawan, ewa çiqas war têne guhartin nayê hesaban. Hîna jî weke dema berê li ser seran û ser çavan. Helbesteke min ya ser civatê. Civata aqilmendê wê ne ji bona gelê xwe bin. Fersendê nedine xwendin û nivsandin û lêkolînan. Komkên wê nikaribin bi hev re hevkariyê bikin. Malbetê wê ji netewa gelê xwe re xwedî dernekevin. Îbadetxane, dibistxane û mamostê wê tune bin. Hevsûdî, fesadî, xezeb di nava gelek di navê de gelek bin. Asteng û dawên xwe yên kevna ji ortê ranekin, wexta qîz û xortên wê ne azad û serfiraz bin, hevalbend û dilêşên wê ne di kêleka wê de bin, wê çawa xwe ji bela qed. Saeta we xweş, spas min ji bo guhdarî me guhdarî kir, mala we ava, spas dikim. Mamoste, wela te xweş, te pir xweş axivî û strana te gelek cihê rêzgirtin û pîrozbayiyê ye. Her wiha dubare dubare Belê Elî Xwedê ez wekî te cawe temaşevanê me û guhdarê me jî dibînin û min got ez ne helbestvan im lê em Wisa hema ji nişkê ve çûbûn, me ancak karibû hewqas amade bikin, eger kêmasî hebin jî bila temaşevan û guhdarên me li me biborin. Mamostê hêja, tiştê ku te gote pir delal. Xwedê ma helbestvanî çi ye? Helbestvan gava wextê ku meriv ji hesta dilê xwe, li goriya nêrîna min ku ji hesta dilê xwe û ji kedera dilê xwe axivî, dibe helbestvan. Hunerek e, ew hunerek e wekî ku ne divê bi her tiştî bi sîstematîk jî bê gotin, bes ev helbestek azad te axivî û ev hunereke hunermendî ye, ji xwe ew huner te re heye di berê ve jî. Lê niha em ji bona çûna te bi rastî jî ji bona miletê me ev carek yekemîn bû yanî bi taybetî ji bona êzdî ye ku dikaribin yanî kesekî wan ê zana li fuarekê li ciyekî fermî li ser navê Êzdiya û dikaribe dîroka Êzdiya bide xwendin heta niha çênebûye mamoste. Lewre jî ev ciyê pîrozbayiyê, ev ciyê serfiraziyê, ev ciyê şerefê ye bi rastî jî ku te kiriye ev karekî bê hempa ye û ez her wiha te pîroz dikim. Hêvîdar im ku civaka me jî ji vî tiştî ji xwe re nimûnekê bibîne û dikaribe bi vî tiştî re em karibin bi şêwirmendên xwe re, bi nivîskanên xwe re, bi karmendên xwe yê civakî re, karmendên ê ku li ser karê hunerê dixebitin, em bi wan re bibine alîkar û piştgiriya wan bikin. Bi kêmayî heger em nikaribin tiştekî mezin bikin jî lê em destê xwe ji wan re çepka bixin û wan pîroz bikin yanî ji bona karê wan. Rastî kesên kesên nivîskar Yanî gelek astengiya û gelek gelekî şevên bêxewî û gelek gelekî ezabê ji bona wî karê xwe dikişînin. Yanî divê miletê me vî tiştî, vî karê pîroz yanî bi şêwekî rêzdarî binirxîne. Mixabin civaka me di vî derbarî de hinekî hê wek gotî wek bi bi şêwekî netêgihîştî bikartînin. Lê divê meriv vî karê wan bi rastî jî Ev karê ku mamoste Kemal Kûçû di fuara Bornova de. cî girt, ev ne tenê ji bona wî serbilind e û ne ji bona miletê me, taybetî ji bona gelên Kurdistanê bi tevayî serbilindayî ye. Û ya din jî her wiha ku cara yekemîn kesekî êzdî diçe li fuareke pirtûka li nava Tirkiyê de, dewleta Tirkiyê de û li wirê bi zimanê kurdî diaxive û pirtûkê xwe pêşkêş dike, ev her wiha dibe cihê şerefê û dibe cihê rêzgirtinê û her dubare te pîroz dikin mamoste û xêrhatin dikin ji bona spas ji bona wan kesên ku bûne alîkar jî wek kekê Berfo ku ji me re kilêb şandin û kesên ku te basa wan kir ji xwe min û te bi telefonê nikî axivî bûn. Yanî ku te basa wan kir û ê ku bi te re bûne alîkar mala wan hezar carî ava ew ne tenê bi te re bûne alîkar mamoste ew bi tevaya civaka me re bi tevaya civaka êzdî re bûne alîkar û mala wan hezar carî ava û zor spas ji bona wan ji bo kar û xebata we tevan. Belê mamoste berî ku em derbasî ser beşa bernama xwe ye dinê bibin dixwazin hevalên rejiyê Niha selav û peyanên ji me re hatine temaşevanên me yê Çarpel Medyayê bîne ser ekranê. Belê, Mehmet Ermîş dibêje dema we xweş, dema we xweş be serkeftin ji we re. Serçava. Bedel Harmancî dibêje êvar baş serkeftin. Serçava. Ji bo me çava saeta xweş. Mala we hezar carî ava bawer dikim qey bername hê niha nehatine. Berî ku em derbasî beşa xwe ye dinê bibin mamoste ez ê wek stranekê em ê bi qutayî bibêjin û em dikarin wek gotî planê xwe bidomîn. Hêvîdar im wê bi dilê guhdarvanê me be. Her wiha cejna we pîroz be û ez girêdayî hevkariyê Ez ê dikarim helbestekê bibêjim werin em di germiya dil de bi hev re bikevin. Kerem kewt. Were germiya dil de tam bikenin lewra ku em ev roj bê ser û berin. Werin di germiya dil de tam bikenin lewra ku em ev roj bê ser û berin. Ev tirs ti car azad nake van dila ti carî bê hev şa nake ne dost û yaran. Ev tirs ti car azad nake van dila ti carî bê hev şa nake ne dost û yaran. Ev tirs ti car azad nake van herdu dila ti carî bê hev şa nake ne dost û yaran. Ev tirs ti car azad nake van herdu dila ti carî bê hev şa nake ne dost û yaran. Were were şengê şoxa nazenîn Te her du dil carek kirine birîn Were were şengê şoxa nazenîn Te her du dil carek kirine birîn Were were şengê nazenîna min Li mizokê te ziman şêrîna min Were were şengê nazenîna min Li mizokê te ziman şêrîna min Her tu ticar azad nake van her du dilan Ticarî bi hev şa nake me dost û yaran Her tu ticar azad nake van her du dilan Ticarî bi hev şa nake me dost û yaran. Gelek spas hunermendê me yê delal hêja tilî pêçkê te sax bin spas ji bo van hestê te û van gotinê te û em di bernama xwe de berdewam dikin gelî temaşevan û rêzdarên hêja. Spas ji bo van kesên ku silava ji me re dişînin, peyamê xwe ji me re dişînin. Hêvî dikim ew kesê ku derfetê wan tune bin û niha ne me re ne, ew jî di pêşerojê de sibê van rojê pêşiya me de van bernameyê me binêrin û bişopînin û guhdarî bikin û em dilxweş bin ku me xizmetek ji civata xwe û netewa xwe re em karibin bikin me jî Ji ber wê armancê me ev bername dane pêşiya xwe em ê wekî arşîv û dokumenterekê ji bo pêş rojê bihêlin. Bêje birê Elî ez dixwazim çend gotina dîsa li ser agahdariyê xwe ku min di pêşengeha pirtûka de dît ya li Bornovayê Tiştê ku min dît di nav çalakiyên fuarê de dora 50 weşanxane hebûn. Û ji nav wan weşanxaneya tenê weşana na jî pirtûkê Kurdî pêşkêş dikir. Ev jî serbilindahiye ji bo wê xebata berpirsyarê weşanê na û hemî nivîskarê weşanê na ye ku pirtûkê xwe di weşanê na de pêşkêş kirine û me li wê derkê li ser masê em ê bibînin ser raxistibûn em ê bibînin niha berdewam dike em ê li wan jî binêrin em serbilind in bi wan nivîskarê xwe jî. Her wiha di nava fuarê de tiştê ku min agahdariyê daye hebû din û min lê rihên dora 250 nivîskarê dinê jî hebûn yanî. Ji van nivîskarên bi zimanê dinê nivîsandibûn ew jî beşdar bûn. Belê hêja ye dema min pirtûka xwe li fuara Bornavayê destnîşan dikirin ez ê qala tiştekî balkêş bikim belkî ji we re. Min dît çend camêrên endamên şaredariya Bornovayê yên ku ji wan re digotin gazî ez nizanim kurdiya wê bê ne şaş bim em karin bêjin weke endamên rûmeta bajêr an jî endamên rûmeta rêvebiriya bajêr bi hev re hatin ji kur bihîstine nizanim bi navê min silav dane min û bi xêrhatina min kirin û gelek dilxweş bûn ku ez beşdarî fuara wan bûme yanî. Gelek mixabin min hingê ti wêne ne nikaribû di destê min de mak ew tune bû min nikaribû wênê wan camê ra bigirim wan gaziya bigirim Ez li virê dîsa silav û hurmetê xwe belkî ew jî li vê dekê cardinê me guhdarî bikin. Spasiya wan dikim ku ew bi xêrhatina dil germ dane min û em pêşkêş kirin. Er min dixwest yanî li wê dekê wekî gotî gelek tiştê balkêş hebûn lê em ê di bernama xwe hîna pêş de em ê gelek tiştê wan agahdariyê giring em ê hîn guhdarî bikin bi xêr. Ez niha ji hevalê me yên di rejiyê de hêvî dikim ew klîpa me ya sisiya ya semînera yekê berne ser ekranê em dûr de guhdarî bikin ka me çi di semînerê de gotiye. Ez ê bi destûra we hema ez ê li ba xwe dest pê bikim û ez pêşîn xwe dibêjim bi xêr hatin hoş geldin. Ez gelek memnûn bûm ku car dinê me zehmet kir û hûn hatin dîme dîwana me û em hev re dîwanê de em hev re karibin axaftinê xwe bikin û em hinek derd û kulê xwe bi hev re parve bikin spas dikim. Navê min Kemal e. Kemal navekî ku bav û bapîrê min daye min. Ez nikarim ji bê bê hermetiya wanê ka xweştir navekî din xwe kim. Navê paşnavê min jî Tolan e. Tolan jî belkî ji tolhildanê tê, ez bawer im kurmanciya kevn be, belkî ji tolhildanê tê. Wê wextê paşnavê min bi gorî min dîtina min li min dike yanî ez wisa serbilind im ji ku ez karibim ne bi xwedênekî bi şikilekî bi eksê û qehrê û şidetê lê em karibin ji xwe re zanîna xwe bi kar bînin û em rewşa bav û bapirê xwe bine naskirin. Ez ji Bişêriyê me, yanî ez ji gundê Bişêriyê Şimzê me. Şimiz vêga gundekî Êzdiya ye hêja bi tenê maye nava 14 15 gundê ku wextê ku ez di 76an de ez hatime Almanya hingê 14 15 gundê me xurî Êzdî tê de mabûn. Û em li Şimzê jî çûme dibistana sereke em bêjin. Pênc saliya xwe min li wê derkê xwend. Mercê xwendina dibistana sereke jî hûn dizanin di gundan de û di rewşa gunda de hûn jî weke min dizanin. Bi mercê wê yekê ku min berê xwe da xwendinê ji ber ku rastî bêjim derfeteke min çêbû bi xêra bi xêra hatina birayê min ê mezin û Almanya wê wextê di weke karker dihatina Almanya û wê wextê hat Almanya û pêştirkê êdî em jî hinekî çavê me jî vebû yanî çavê me yanî ew şeqalê çavê me vebûn ew karibû biçekî nan bixwin. Perek pere camêr keda dikir ji me re dişand. Ew keda wî nake kete pêşiya me û bû ronayî û me bi xêra wî nake karibû berê xwe bidine xwandinê. Ez hatim Qubînê min sê sala li Qubînê mekteba navî xwend û bi şertê ciwaniyê wisa bi tenê wekî gotî malek me girtibû. Nasê me jî der û dorê me gundê me Êzdiya hebûn lê di nav Qubînê de hingê Êzdî nemabû. Me dûr de sê salê xwe qedand û pêşkê ji ber mercên ku ez Êzdî bûm min bi xwe derxist yanî tiştek bi min bi min dibe yanî ez bi xwe hesiyam min kek Ehmed ya kek Elî kek Ebd ez bi xwe hesiyam min got ev çi ye yanî ji xeynî ziman nezanîna me ji xeynî ne tirkiya me yanî ne tirkbûna me û ev ziman ev tadeya li me dikin çi ye yanî ez bi xwe hesiyam min got yanî demekî ji me em zimanekin çandekin wekî gotî em di welatekî de axekî de ne û em cînarê hev in em zarokê cînarê hev in yanî em Gundê me ne ji hev dûr in. Me dît ku ta hevalê zarokê hevalê me yê ku xwe nas nakin û me jî nas nakin bûne bila serê me jî yani. Ez jî piçekî mezin bûbûm, emrê min piçekî mezin bû, cê min tehemûl jî nedikir. Ez gundî me û ez êzdî me û kesekî li ber ola xwe de jî şikestî me. Ez xwe ne oldar im yani. Ez ne tevî di nava êzdiyatiyê de jî gelek qesim me em bêjin xwedan hene. Ez xwe ji mirî dame. Ene ne şêx im, ne pîr im, ne min di salên nêvîn de pê derxist kekê Elî min got yanî ev çi me dibe yanî çima hal min dibe. Min gelek tareyî dî. Rastî ji ber neheqiya dînî dibêjim. Ji bo ku me Kurda çiqas neheqî li hev kiriye yanî ez wê dibêjim. Min rabû biryara xwe wextê ku min mekteba navîn xwend min fêm kir ku ez ê nikaribim her va Qubînê anî Bişêriyê anî Batmanê anî Sêrtê wan bajarê me nêzîk weke xortekê êzdî ez ê nikaribim herim bixwînim û ez dixwazim kesayeta xwe biparêzim yanî kurdîtiya xwe serbilind im zimanê min kurdî ye çanda min kurdî ye ola min wese em dibêjin bingeha kurdîtî ye. Min nedixwest xwe te min nikaribû xwe bi hevalê xwe me nas kirin. Ez ji wekê reviya me ez hatime Wêranşarê. Salê 1073 heta nekê 76 Wêranşar nava me Wêranşarê yanî qezayeke Urfa ye. Yanî di wir de. Hingê Êzdî serwext bûn, yanî Êzdiyê Wêranşarê desthilatdariya wan di nava bajêr de ji ya Qovînê zêdetir bû kek yanî. Yan gotina wan derbas bû. Yanî gotina wan derbas bû, axê me bin, begê me bin, ji bi tesîra wanê ka Êzdiyatî ji aliyê Qopînê û Batmanê bêtir tolerans didan yanî. Em wisa bêjin. Yanî me nedişkandin. Ew sala bûne quwet ji min re ez xwe jî nas bikim, hevaltiya xwe jî 80 wekî 76 a de me xilas kir lîse û serê we neşî me kesayetî biçekî jiyan zor e em derketin Ewropayê yanî bi jiyana derketina Ewropayê ez wekî xwendevan hatim. Hingê birayê min û wanêka êdî malbatî gelek hatibûn wekî hemî êzdiyan salê 76 a xwe Heta 76 a karker xelas bûn ê ku xewekî karker dihatin. Hingê paneberîtî tune bû yanî. Rewşa paneberîtî. Ane serê we ne jî ez hatim Wêranşarî me xelas kir û dû re li Ewropayê dî ez ketim zanîngehekê me got em ê zanîngehê bixwazin. Ê çike ji Xwedê re em Kurd jî malbatê zû dixwazin. Em zû dixwazin mezin bibin, bavê me, bapîrê me jî dibê hedê bizewice, bizewice, bila zarok çêbin, bila amal çêbibe û em jî ciwan in. Ketine riya malbatê înca. Em jî dibêjin em destê xwe jî veketin yanî em bûne xwediyê malê. Ez zewicî, em kewne em kene xwediyê malê. Ê mal û zarok û wekî gotî li xerîbiyê ziman nezanîn û paneberîtiya xerabtir yanî paneberîtiyê. Ji wê nakê yanî ez wisa tê li gihîştim min got ez ê nikaribim xwendina xwe bi dewam bikim. Hem ez karibim nanê xwe yê rojane derxim Zarokê xwe jî bi kunde bi kurmanciya xwe û bi ola xwe xwedî dikim, ev jî kedeke ji min re yanî. Min ji xwe re wisa dest bi karekî din ê tercûmaniyê kir, wergeriyê kir. Di wergeriyê de jî ez wekê wergerê zimanê kurdî û almanî ez dest pê kirim. Û di nav re jî min xwendina xwe ya zimanê almanî pêş xist, min perwerda xwe ya almanî Bû belke em bêjin ji derve perwerda pedagogiya xwe ya Almanî ji derve ba li Munîch Înstîtûta Munîchê min da ewqa xwe da bêjin ya mamostetiya xwe da. Mamoste wekî mamoste zimanê xerîbî yanî mamosteya Almanî ji bo xerîba fêr bike. Û min destpêka wê nake di ser destpêka 80 de heta nekî ne bêjim 2000 niha 2050 2006 wisa ez bi karê wergerê û tercümaniyê û mamostetî û di nav re mamostetiya Kurdî jî bi dest pê kir. Min got bila ew jî pêş bikeve û em wisa gihîştine wan sala ku êdî em dikarin tiştna bixwînin, xwe nas bikin zêdetir binivîsînin. Kurdiya xwe me bi xwe bi xwe pêxist yanî kesekê ez hînî Kurdî nekirime min Kurdiya xwe bi xwe bi xwe pêş xist. Spas ji bo hevalên ku wê xwetê di kovarê Kurdî de ji me re pêşengî dikirin alîkarî dane me yanî alîkariya wan kovarê Kurdî di salê 80 de derdiketin her çiqas mercê hingê zor bûn jî. Yek du ev kovar derdiketin em wanê xwe me Kurdiya xwe jî pê xist. Û dû re me dest nivisandinê kir. Yanî nivisandina ku ez bêjim min ji xwe berê jî gotiye ez ne nivîskar im got. Ez çi bûm? Min got ez ê xemxwarê êzdiyatiyê me. Ez ê ser êzdiyatiyê, çanda êzdiyatiyê, erf û edetê êzdiyatiyê, nasandina êzdiyatiyê ez ê wanê xwe zargotinê bidime hev. Yanî zargotina nava civaka me de hinek extiyarê me em bêjin pozitiyê me mane. Zanê me yê ku emrê wan dirêj e, em ji ber wanê xwe çend gotina bigirin ka ber bav û bapîrê me çawa jiyan kirine. Me dest bi zargotinê kir, berhevkirina zargotinê. Me wê yekê wextê me 2000ê de bêjim pirtûka xwe yekê derxist, hebûn û tunebûna Êzidiyan, tevî wanê zindî ne. Ez zanim kekê Berfan dikarin niha destûra te ve em karin pirtûka li binê zer xwe deynin. Em wan me naskirin jî wê derfetê. Wisa webed me ev kirin divê divê hebûn û tunebûna êzdiyatiyê de min erê wanin jî ji kerema xwe. Min tenê birê Elî yanî guda rêje ehvalê rêje disoz rêje yanî tenê min got ez gundê xwe binivîsînim cî û warê xwe binivîsînim. Kal û kal û pîrê me li kurê bûn, li kîjan gunda bûn, li kîjan herêma bûn. Navê wan, êl û eşîrê wan, cî û warê wan ez wanê xwe binivîsînim. Yanî min ji wê yekê coğrafya wan jî bêguman yanî ew erdnîgariya wanê ka û hinek jî ji dîroka wanê ka ya dîroka me nehatiye nivîsandin yanî o em wisa bêjin hingê navê kitaba min yekemîn hebûn û tunebûn bû me ev hebûn û tunebûn vêka di çapa dûa de Me xiste di dîroka Êzdiyan a di dokument û zargotinê de dîsa. Min jî bi xwandina lêkolîna û hinek nivîsana min ew di dane hev û dinê min diyar dikiriye mesela niha li vir de çiqas êl û eşîrê me, gundê me, cî û warê me, koçberiya bav û bapîrê me wekî dîrokê ji kurê koç kirine çûne kurdekê. Di bin kîjan navî de mane me ev derxist û bi vê navê re ez bêjim ku em ez di kovara Dengê Êzdiya de jî hebû ez wê de jî aktîv bûm ez wisa li ser bikim bi me derxist îca em gihîştine bûne berhevkar û xemxwarê Êzdiyatê me navê xwe wisa danî çapemeniyê de û min got ez ê êdî ne tenê zargotinê me hebû Ez ê êdî qewl û beyt û duayê me jî nehebûbin. Yanî ew tiştê ku kesî nenivisandine, bela nekirine, heta nekî vêga hê jî mesela hevalê me gelek jê nizanin naveroka wan qewla çi ye, naveroka êzdiyatiyê çi ye, hê jî kesî me kê dizanin. Aha min got nexwe ez ê ser vê nakê re ez ê van jî bi hevalê me, bi dostê me bi nas kirin. Me rabû dest bi nasandina kevneşopê êzdiyatiyê kir. Yanî nasandina kevneşopê êzdiyatiyê di sala 2050 de min derxist. Di min de di min de mesela me pirtûk derxist, pirtûk xwe ne ya min tenê ye. Ez dubare dibêjim her gav dibêjim pirtûk ya wan lêkolînvan û zanên ku min wan xwendibû, min êzdiyatî ji wan nas kiriye û ked û emeka wan tê de hebû, min ew Pirtûkê wanêka wergerandine kurdî. Yanî hinek ji mijarê wanêka, lêkolînê wanêka min wergerand li ser zimanê kurdî ji bo ku di vê dema 2050 de belkî şadê we jî hûn nabin yanî heta nekî 2050 di nav êz ba êzde kurdê me yê bakur de li ser êzdiya bi kurd herfê latînî tune bû. Yanî di wê demê de Kêmasiya me me dixwest dagirin wan valeyê ku ketine çanda me, edetê me û rêwrismê me. Ew jî min ji ba camê re lêkolîn anî. Min got bila xelk êzdiyatiyê nas bike yanî. Bila xelk zanibe ku êzdî kî ne. Îca em ê dest bi êzdiyatiyê bikin. Êzdiyatî û dixwazin ez ê destpêkê bikim yanî ji kesayeta xwe ez dewerim. Ez ketime bijara êzdiyatiyê. Êzdiyatî yanî em serî ve bêjin li birê birê Elî ji me çêtir lêkolîn kiriye fîlozofekî me ye, zaneyekî me ye û ev jî her wisa nivîskarê me jî ser çavên ser serên ve hatine ew jî weke me kedkar in. Êna êzdiyatî ne ku weke oleke em bi kesayeta ve girêdin. Em wekî gotî nebî bi êzdiyatî de tim in yanî mîsyonerî di êzdiyatî de tim in yanî. Êzdiyatî ji êzdiyatiya kevn tiştê ku me girtiye êzdiyatî oleke xweser oleke ku heta nekî îro hê jî li xweseriya wê nehatiye naskirin. Êzdiyatî di havînê êzdiyatî berî berî çiqas van olê ku îro xwe mezin dibînin û çiqas xwedî pirtûk in û xwe mezin dana xanê dine xanê kirin êzdiyatî li gorî baweriya min û nasîna min û dokumentê min dane hevûdinê êzdiyatî bû havênê havênê mirovatiya Mezopotamya. Yanî ne ya Kurda tenê êzdiyatî bû avênê havênê mirovatiya êzdiyatiya havênê mirovatiya însanetiya Mezopotamya Rojhilata Navîn. Em wî ji Kurd zanin, em wî ji qewl wan qewl û beytê xwe zanin. Em ji wan ilmê ku pêşiyê me bi hezarê sala ve derxistine di serê xwe de parastine. Em ji wê dizanin. Îca min got nexwe wisa çima ez vî ilmî bi kurdê me, bi birayê me, dostê me, nasê me re yanî ne tenê kurdan. Mesela tirkî jî wisa, bi erebî jî wisa, bi farisî jî wisa. Yanî nehate naskirin. Îca êzdiyatî oleke oleke xweser ya xwezayî ye. Em dixwazin wisa em kurdasî bêjin peyva êzdî ji ezda tê. Yanî ezda kî ye? Ezda jî peyveke xweda ye. Em dibêjin ezda yek e, 1001 nav xweda, navê şêrîn her xweda ye. Yanî xweda jî olê din ê her kesê li gorî zimanê xwe li nav lê kirine. Gotinê Allah, gotine mesela pêxember, nabê gore yanî li gorî zimanê xwe wekî gotî her olekê ez ne mecbûr im navê wan jî bêjim. Olekê ji xwe re nav lê kirine. Me jî lêkolîn kir aha eger li gorî Allah be li virê Xwedê ye û li gotinê birêne gotina herî şêrîn xwe şîrove dike yanî Xweda Xweda yanî bi tirkiya wê nake bila ew jî be yanî kendini yaratan. Kendini yaratan kî yanî? Demek ki em zanin aha tiştek di wextê dinya ava bibe Xwedaye yanî. Ew Xwedayê ku Xweda ye, ew serê me teva ye, serê seresera ye yani em wisa bêjin. Me got êzdiyatî ji wê kevnariya dinyayê, afirandina dinyayê yanî dinya hêja neafiriye ji hev ye. Ev ez bêjim, ez ne ilimdar im, ez vê jî bêjim, ilimê me dibêje em êzdî di ilimê xwe de dina xwanê kirin ku êzdiyatî ji bîr û baweriya milyakete hatiye. Êzdiyatî ji bîr û baweriya Xweda, Xwedayê ku xwe daye û navê yek 1001 nav e. Navê wî li ba me ê jî di êzdiyatiyê de em dibêjin Xwedê serê sera ye. Xwedê navekî navê xwe daye. Piştî Xweda Xweda pêştirkê dinya afirandiye bi sir û keremetê xwe em dibêjin nûra rojê jî hatiye afirandin. Nûra rojê yanî şemsê em dibêjin, şemsaniye em zimanê xwe dibêjin rojperestî ye, em dixwazin çi navê lê bikin. Yanî ew jî navek ji navê Xwedê ye. Nûra, Nûra Şêşimse dibêjin, ew jî navek ji navê Xwedê ye. Ev jî riknekî êzdiyatî ez vê jî bibêjim. Ew şemsaniya ew nûra ku hatiye afirandin xwe çêkiriye, êdî yekî ji xwe xwe daye, yekî weke xwe daye, em jî dibêjin ez daye yanî Tawusî Melek e. Tawusî Melek navek ji navê Xwedê ye û Tawusî Melek ser wekî gotî Nûra Xwedê em bêjin nûra rojê ye û nûra jiyanê ye yanî bê roj jiyan tune û roj wextê ku afirandî êzdiyatî afirandiye roj wê rojê em zanin ku bi sir û keremetê milyaketa ne bi hêza evde hatiye afirandin lewma em got yan di êzdiyatiyê de Meçênerî tune, ne bi hêza evda hatiye xwendin. Bi rêza bi rêza heger Xweda hebe, Xwedayê mezin e û bi rêza Xwedawendê ku ji xwe re ji xwe afirandine, ji nûra xwe afirandine, ew ew Xweda ye û ew milyaket in. Ew ji me re bûye bingeh, yanî em bûne miletê afirandina dinyayê dirêj e. Ez naxwazim serê we jî gelek dere bikim. Girgê Elî jî zanê ji ew afirandina dinyayê qewl û beytê me dêjin, ne ez dêjim. Em dikarin niha qewlê van tiştê ku ez dêjim bi qewl bêjim, yanî bixwînim ji we re. Ew qewlê me nivisane, me xiste van kitêban. Dinya çawa hatiye afirandin, Xwedê kî ye, Tawusê Melek kî ye, heft milyaket çi ne, zanê di êzdiyatiyê de dûrî piştî nûra Xwedê piştî ku înca dem hatiye ku însanetiyê bê afirandin, Adem û Hewa hatiye afirandin, di wir de Xwedê çawa emir daye ku ax û av û ba û agir li hev û dinê tomar kirine, ji wî ne qalbê Adem çê kirine, ji wî qalbê Adem çawa mesele li gorî meteorolojiya ku ji me re hatî gotin, ez karim wanê ka ne ilimdar im lê di ilim de tê gotin. Ew zanîna ku demê ku Adem û Hewa jî hatine afirandin tê de di van pirtûka de ye. Ji me re diyar dibe ku piştî wê navkê êdî îsyanetî li ser rûyê erdê belav bûye yanî. Ev alê fîlozofiya wekî êzdînasîna min de ye û min bi wê êzdînasîna xwe. Kevneşopê Êzdiyatiyê yek, Çawên bes û xew li dinya û kevneşopê Êzdiyatiyê dido ew jî dîsa bûye ku armancê li ser dîrokê, li ser civakê, li ser pêkejiyanê, li ser erf û xwedîkirina erf û adet û ziman û çanda Kurdî û me dûre jî ba xwe me ew kir ez ê hinek hevpeyvîn û zargotinê ku min tomar kirine ji ba dost û nasa û rûspiya û ilimdara ez ne bi serê xwe me ez ê wanê xwe jî têxme ciyê dokument û bixme belge bîme pêşberî xwendevanê me rêzdar guhdarê wanê me jiya. Min dûre tê derxist birê Elî mesela hêjana ku di nav Êzdiyatiyê de mîtologiyek heye, mîtologiya weke me gotî xwedênasîn li derveyî hêza însana yani. Ne li ne di hêza nebiya de û ne di hêza qewmiyeta de derveyî hêza nebiya de. Me ji wê yekê ji çi derkin em jî li pey şopa hinek çîrokê mîtologiyê çûn. Me ew çîrokê mîtologiyê jî ji ber devê camêra girtin, rûspiya girtin, ji kiş xwedê re ku ewan jî sax bûn ji me re dane xwanêkirin. Me ew jî di vê kitabê de çend çîrokê mîtologî yanî bi çîrokî hatine gotin. Lê em dixwazin xwendevanê me jî wisa dewlemend e û di pey van salê dû û dirêj de ez gihîştim wê baweriyê ku me çîrokeke xwe xelekeke wê ji bîra kiriye yanî. Ez rast dibêjim. Mesela heta do bû digotin me tu xaltî me digot ya Rabbî xaltî çi ye înca? Yani heta do bû me bi xwe bi xwe bawer nedikir ku xaltî dewletek bû yani. Xaltî di desthilatdariya wê nake berî zayîna Îsa bi 1800 salî berî Sumera, berî Urartuya, berî ew kê di Rojhilata Navîn de li der û dora wanê em bêjin Elazgirê, Melazgir, Îdirê, Bitlîsê, Wanê, Wanê ka di nava êl û eşîrê me de yanî xaltî hene. Ev xaltî kî ne? Xaltî ne eşîrek e min got. Çawa li pey Êzdiyatiye çûm, ew wisa li pey xaltaniyê jî çûm. Li cem xwe avîte dost û nasê me, hevalê me min got hûn jî alîkariyê bidine me ka em vê xaltaniyê jî şîrove bikin. Oho em ketin nava dîrokê, em hêja çi ev tu ne tiştek e hêja. Em ketine nava xeleqeke dinê ya herî kevnar. Mala wan hevalê me ava nivîskarê me yê rêzdar li virê ez dixwazim wan jî bi bîr bînim. Spas dikim kekê Xezî Xezan ji me re me got keko tu alê lêkolînê xwe de tu dîrokê de nasî, tu ji alê dîroknasiya xaltaniyê re heta kuê derkê digihîje kurê bi kerem ke tu wê ji me re bide şîrovekirin û bide danasîn yanî. Û ji alê wê ve girêdayî jiyana jiyana Kurd jiyana xaltiyan ku hetanekî dema îro hê jî li ser belge û em bêjin dokumenta de nayê xwanêkirin. Bi çi Kurd tê xwanêkirin di wan çiyayê Agriyê de, li wan çiyayê bilind de, li dora Sîpanê de, li dora Mûşê, Bitlîsê, Wanê, Were hetanekê çiya herêma Xezza di wan şikeft û zinara de hatiye nivîsandin. Vêga îro geleka jê ew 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 kevneşopê me an jî ew şûnwarên me ji xwe re nav guhastine lê xistine navê wan jî guhastine xistine li gorî dema xwe ji xwe re nav kirine lê şikir ji Xwedê re nikarin şopa wan enda bikin. Ji wan ji wan çiya ji wan zinara ji wan şikefta xanê ye hê jî nîşanê Tawisî Melek serê hene, teyr Tawis serê hene, teyrê Beran serê hene, teyrê Mar serê hene, teyrê wekî gotê ew tabelê ku îro ez nikarim bixwînim gelek nivîskaran nivîsande. Di wê wê re de me got kekê Egîd nivîsar min got qurba me got xwe tu jî alîkariyekê di vî warî de nasîna te û mamoste Îhsan Çolemêrgî jî heye ew jî gelek emek daye em wî jî bi bîr tînin. Hûn jî karibin ji wan alê xwandina tabela de ku çiqas dîroka me guhartine û çiqas navê me hatine guhartin di xaltaniyê de çiqas êl û eşîrê me hene em ê bine venegotin. Keke Egîd Yazar jî spas dikim ew jî meqaleyek da min û ez jî ketim pey êl û eşîrê Kurda dîsa. Ka kîjan êl û eşîr di bin xaltaniyê de navê wan hene. Ez hatime Ankara, ez hatime Qirşehîr, ez hatime Dêrsimê, ez hatime wekî gotî Qamişlo, ez çûme Efrînê, ez çûme Şengalê, ez çûme Başûr yanî. Li her deverê ez geriyam min dît hal û xaltanî li her derê tê parastin. Bi navê xaltiya ji yên eşîrê me îro li dora kilîsê hene. Belkî dora Adiyamanê têne xwarinkirin, belkî dora Urfê gelekî têne xwarinkirin, dora Entebê têne xwarinkirin. Di nav me de em êzdî gelek ji hê xwe xaltî dine xwarinkirin. Ji xwe min taybetî me nê kekê Xezî jî ser nivîsand. Me me got xaltî yanî koka êzdiyatiyê jî parastine yanî. Ew reseniya êzdiyatiyê bi navê xwedawendê êzdiya 72 ta du xwedawendê Urartuyan bi navê xwedanê me ne. Kek Elî. 72 du xwedawendê wan. Xwedawendê wan ê herî mezin navê wî çi ye? Haldî ye. Haldî kî ye? Ji Xaltiya tê. Xaltî çi ye? Xaliq tê. Xaliq yanî Xwedê ê ku xwe xeliqandiye, ê ku xwe daye, xwe xeliqandiye yanî ji xaltaniyê tê. Aha yê me got înca bila êdî bibe perçeyek ji dilopek ji dilopa dîroka Kurdistanê bila xwendevan jî têkevine nava wanêka û li pey van êl û eşîrê me ku di Hekarî û Konya wekî li Konyayê û li Anqera û îro li kîjan deverê Xwedê zane pê derê ketiye. Bila ew jî li wan bigerin wanê ka bigihîne hev û dinê bine xwanêkirin wekî çawa me qelekê xwe de daye xwanêkirin em tev em kurd tev sêvê darekê ne. Çi me elewî dibe, çi misilman dibe, çi êzdî dibe, çi bîr û baweriyê me yî ku em nikarin bi nav bikin îro hatine windakirin, ew xelqê Mezopotamyayê tev bi şaristaniya êzdiyatiyê dest pê kiriye, navê Xwedê bi kar tînin, nîşana rojê îro li ba we jî tê xwedîkirin, li ba kesê ku bi hezarê sala ola xwe berdaye çûye cihekî din hê jî li kurdê Anatoliyê rê û rismê me têne weşandin yanî. Baweriya me ya rojê, baweriya me ya bîvê, baweriya me ya stêrka îro hêna ji nava me de ye. Ev bîr û bawerî tev di nava êzdiyatiyê de, di nava xaltaniyê de ji hene xwe lêkirin. Îca me got kî di ber xaltaniyê de serê xwe daye kekê Elî. Me got di nava xaltaniyê de li gorî dîtina min reseniya ku min lêkolîn kiriye, min jî karê xwe da ber xwe, min got ez ê jî xaltaniyê bikolim. Êl û eşîrê di Xezza de, di herêma Xezza ku xal tê hesab dikin kî de û di nava wan de herî kî serkêşê wan kî bûye. Me pê derxist halo we begê me bi navê mesela Mîrza Begê ji Serhedê hên dema berê Qesra Şîrîn surgin kirine anîne Deşta Bişêrînê. Bawer bikin yanî hê Qesra Şîrîn nehatiye îmzekirin. Ew begê me li wê dekê, mîrekê me li wê dekê, sedan mîrekê me li wê dekê mîr bûne. Di Îdirê de, di Agiriyê de, di Beyazîtê de, di Erziromê de, di Wanê de, li Hekargê, li Colemêrgê û heta nekî tê deşta Bişêriyê tev mîrê me ne. Ê baş e kî ji van mîra kî zêde serê xwe daye? Min got ji vê malbata ku wêga min daye pêş malbata Mîrza Begê, Mîrza Begê bi xwe pêşiyê bavê Zoro Zoro Axa ye. Me got em ê malbata Mîrza Begê yê ku zêde zêde serê xwe di ber rihîna dînê xwe û ji bo zimanê xwe û xaltaniyê daye û vêga hê jî ew malbat ji xwe re nabêje ez filan eşîr me li filan eşîr me. Ew dibêje ez xaltî me. Îro herine Wêranşarê, yekê here Wêranşarê, ez xwe çûm wirê. Ew malbat hê jî weke xaltî tê naskirin. Hinek kurmancê me yî ku em dibêjin birayê me yê misilman ku misilman bûne bi deh bava nebe en az nû heşt bava hê jî xwe xaltî dibînin. Di kilîsê de, li dora Sirûcê, di dora Qonya, dora î wekî me gotî cihê devera ku Kurd tê de hene, ew jî xwe xaltî dibînin. Ê me got demek înşallah bibe ronayet em karibin vê malbatê jî bi bîr bînin me hinek serpêhatiyê wê jî anîne ziman. Ez vê jî bibêjim di danasîna malbata Xalta a li herêma Urfayê û bêjim Rihayê û wê deverê de gelek zanîna erê ji wir mabû lê zanîna min nemabû. Min rabû dîsa xwe avîte dostekî xwe Birayekî xwe nasekî me yê nivîskar, ez navê wî jî bi hirê bi rêz bi bîr tînim, me gote birê Newaf Mîro, me got qurba tu Rihayê ji me çêtir nas dikî, êl û eşîrê bi Urfayê ku xwe bi xaltî xwe nas dikin û tu xaltaniyê di wir de çêtir nas dikî, em hêvî dikin tu jî para xwe tê bi nav. Yanî li vê dekê kitêb ser navê me hatiye nivisandin. Ez naxwazim kitêb ya min e min gote wan jî min gote keke xwe jî min got bila ser navê me her çare be. Got na te dest pê kiriye bila bi te jî biqede. Min got mala we jî ava û ya we jî ava ku ez guhdarî kirim hêvî dikim serê we neêşand û ez ê zêde nefirim ez hêvî dikim pirsê we hebin ez karibim bersiva pirsê we bidim. Saeta te xweş, her bijî, dest û tiliyê te hestên te sax bin mamoste. Bêguman ev axaftina ku we kir û semînera we da ji bo ji bo me tevayê, ji bo tevaya civata me ronayiyek e û kar û xebatekî yanî bêguman gelek pîroz e. We pîroz dikin her wiha hêvîdar im ku di pêşerojê de weke te jî got ku karmendên me, nivîskarên me, xebatkarên ê ku hezkiriyên kultur û edebiyata xwe ne, di vî di vê rê de bêtirîn dikaribin hewl bidin û hê pêş hê bêtirîn dikaribin xebatê xwe pêş bixînin da ku meriv dikaribe di pêşerojê de xwe nas bike. Yanî bi kêmayî xwenasîn yanî em bêjin em em welatên Kurdistanî em wek gotineke me heye dibê xîret di pêşiya îmanê de ye mamoste. Yanî te jî di axaftina xwe de got welatê me Kurdistan e, welatê me yek e û wek gotî lê di nava di nava van lêkolîn û xebatên te de meriv dibîne ku çiqas kevnetoriya me, çiqasî ku şaristaniyeke mezin di wê Rojhilata Navîn de hebûye û heta nekî bi hezarên sala hatiye heta gihîşte roja îro. Hêvîdar im ku xwendevanên me, nivîskarên me xwedî li van tişta derkevin, hê bêtirîn berfire yanî kesên ilimdarên me yê zanyarên me karibin wan ilma, wan ilmê me, wan diayê me hê bêtirîn şîrove bikin û bêtirîn berfire bi civakê bidin naskirin da ku ev tişt bi hindabûnê ve neçin û hê bêtirîn bi civaka me bêne nasîn, em tev dikarin jê weke nimûnekê bigirin bi ser ku ezdayetî fîlozofiyeke jiyanî ye, tiştekî kosmos e û di wir de gelekî berfire ye. Ez ne kesekî ilimdar me, me çend caran gotiye jî em ne kesên ilimdar in, em bêj ilimdar re dê lê hêvîdar ilimdarê me jî hê berfire di vî derbarî de bi xwendin û bi zanîn ne tenê têgihîştina ku yanî ji bav û kalê xwe girtine tenê bi xwendina xwe jî bi zanîna xwe hê bêtirîn karibin van dia û beytên me û rozên me tevî şîrove bikin û hê bêtirîn bi civakê bidin nasîn. Saeta we xweş, mala we hezar carî eve. Bi rastî jî ez gelek kêfxweş bûm mamoste ku çûyî wê derê ji bo min gelek serbilindayî bû. Çûna te wê derê ji bona tewaya Êzdiya, ji bo tewayê civaka Êzdiya bi taybetî yanî serbilindayî ez hêvîdar im civaka me vî tiştî dizanibe ku meriv di kar û xebata xwe de her dikare bigihîje astê bilind, her meriv digihîje dost û heval û nas û biraderên ê têgihîştî. Ne tenê meriv wisa bi çarçoveke qut yanî piçûk meriv binêre, meriv hinekî berfireh ber xwe binêre û mala we hezar carî ava spas ji bo wan xebatê we teva, ji bo xebatê kesên ku beşdar bûne, kesên ku ev ev firset û îmkan dane we jî ku we karibûn wê derê van tiştê xwe yê mirovatî bîne ziman. Ev jî ciyê mirovatiyê ye. Yanî meriv dikare bêje wekî gotî ku şertên mirovatiyê pêk anîne. Heger çiqas cana jê meriv ji hev fam nake jî lê di vî derbarî de ew firset dane şêwirmendekî me, zanayekî me û ku karibû li wê derê bi kurdî biaxive û dikaribû li wê derê bê astengî nêrînê xwe bîne ziman, mala wan jî hezar carî ava û zor spas ji bo we teva. Bi serê we êşan mamoste nixwest tenê axaftineke wisa qut em bibêjin. Qet xweşkekê min nêrîna te ser sera ser çava, her wisa nêrîna tevaya temaşevan û guhdaran jî ser sera ser çava. Em hêvîdar in kêmasî di dewkê me de hebin, ew jî nêrînê xwe me re parve bikin û pêşniyariyê wan hebin me re parve bikin û email û ew ka me jî bira hevalê me rejiyê de birine ser ekranê. û tu jî kerem ke tu ya xwe berdewam ke kek Xelî kerem Belê. Em jî niha hêvî dikin ji hevalê me yî, biraderên me yî rejiyê mala wan jî ava klîpa me ya çara ya semînera dûa bîne ser ekranê. Hizûra we de jî pirsê her se serê û se çavî spas ku we min guhdarî kir. Se serê û se çavê mala we ava pirsê we hebin kerem bikin se çava bila kekê berfo pirsa xwe. Derheqê Êzdiyatiyê de yani hema wekî sê fikir hene. Êzdiyên hinek êzdî xwe Kurd nabînin. Êzdiyê Ermenistanê cuda difikirin. Hinek dibên em Ereb in. Ê Bakur cuda difikirin. Vê meselê dikarî çima ev cudayî ji ku derê tê yani? Baş e ya em ne bersiva te bidim anê ez bersiva te bidim an ez derbasî babirê xwe evde serema bim dixwazî baş e. Mamoste ez dibim mikrofon nebe em dengê te daha xweş dibîsin. Ew pir Mala te ava xwe. Mala destê te sax sax. Qirqem ji xwe dêşe înca înca xizmetê bêjim bigirim daha bêtir bêşe. Ez çav min spas dikim. Yani min nexwest bêjim ez naxwazim bi rastê jî dengê me çi hebû dinê basê ve hebû dinê. Ser çav rim. Aha. Deverek heye ew gundê wê deverê dibê Êzdîxane. Belê. Tu zanî Antaba Seregola. Belê. Antaba Seregola dibêjin. Evdalê Zeynekê jî ji wan gunda yekê navê gundê niha cîran Ez bi xwe ez min dikim Evdalê Zeynekê jî Êzdî. Spas min bo daxwazê. Wê kulturê berdewam kiriye. Kultura Êzdî berdewam kiriye. Spasiya me her daîm her dem ji bo gelê me miletê me Êzdî re em gelek minnetdar in. Spas min. Ola xwe Qewlê xwe ser bi zimanê kurdî bi saya serê gelê me yê êzdî ev zimanê kurdî zimanê qedîm îro hatiye vê rojê. Belkî ew nebûna em daha zêde asîmîle bûn. Saet xweş be. Gelek spas keke Erdogan. Ez ka keke berxwe bila be em ê bersiva jî bidin em ez ya te bixwaz bersiva te him. Rast bêjî keke Erdogan bi rastî Min got ez ê hindik bibêjim lê şaxê me şaxê Sêdûtaxê Êzdîxana Serhedê min gelek kêm bas kir. Yani Êzdîxana Serhedê cî û warê min got ya navenda Xaltaniyê ye. Navenda Xaltaniyê Serhed yani ciyê me Êzdîxana ku tu dibêjî bas kir ciyê sed û hedê me xwe tê de herî serwext dîtine ew herêmên ku xwe her wext dîtine û gelek jî desthilatadarî dimeşandine gote yanî eger camêrê weke we rast lêkolîn bikin lê birênin niha hê jî navê wan geliya wan çiya weke dûtaxê yanî malbat ez spas dikim malbatê hinekî dûtaxê ya rojî ketine pêwendiyê mala Xalis Begê wanê ka welê erê Asa Ebdulmecîd wanê ka yanî em wan ser em wan jî spas dikim. Yani min nedixwest wa têkeve min got yani gelek kurayî Belê Sîpka Hesenan wekî erê Heyderan û dûrê dana hene wekî yani min dixwest pirs wer em behsê bidin dirust e yani em ser wan tişta serwext bûn û me hinek ji wan şaxa jî nivisandine ew êzdiyê dûtaxê zê mînakeke ser dûtaxê bînin keke heya te bîna min rûspiyekî me hebû Rûspekî me ji kir ve hê jî sax e û min di hevpeyvînê xwe de di zargotina xwe de jî ê ku min tomar kiriye belav kiriye. Got ez û apê xwe got em çûne Lûtaxê. Apê wî jî wekî çawa dibêjî xwe êzdiyê gurê dibîne. Hê jî hatiye bi şêriyê mezin bûye. Apê wî wextê ku ew apê xwe ve re çûne 80 salî ye, apê wî 80 salî ye. Ew jî tiştê ku ji min re gotiye berî bike 50 salî. Bi berî bike ez 50 salî ez û apê xwe got apê min hingî hingî mitala du taxê dikir got got ez herim welatê xwe bibînim ez herim êzdîxana xwe bibînim got min got wele hema tokil ela xwe ela xwe ya xwedê kam te bine du taxê. Got em çûne du taxê got yek bi yek ew malbat nas dikirin. Bi bav heta nekî kuh. Wan şax şax nas dikir, got ji wan êka digot di rewşa wan çi ye û halê wan çi ye û got ez gelekî jî spasiya wan dikim wan jî xwe bi rastî jî da xwenêkirin got ne bigure me dîn guhast we jî dîman dîn parast ziman parast. Yanî gotina wî nake ne bi xêra ew bûne zimanê me jî çû lê me dînê xwe guhast û em hê jî bûye serbilind in tînin ser gotina xwe em fêkê xwe spas yanî bi rastî gelek tişt hene em ê di wan di pirtûka de nayêne ziman. Kekê Kemal, mala te ava bi rastî ji bo van xebatên te. Li gor bîr û baweriya min ev berhemên te, ev kitêbên te ji bo me gelekî giranbiha ne. Ji ber çî li gor xwendina xwe ez bibêjim demekî demdirêj di civaka êzdiya din de û di dînê êzdayetiyê de nivîskarî bi xwe jî bi awirêkî ne baş an jî em bibêjin bi awirêkî neyînî hatiye dîtin. Ji ber ku ev dîn bi xwe jî dînekî sêrparêz an jî em bibêjin Dînekî nependbûye ji ber tade û zordestiya dînên em dibêjin fundamentalîst dînên wekî îslamê û xiristiyanê wesayre. Lê belê îro em pê şanaz in ku ev berhemên te xwe gihandine bi qasî 5000 rûpel berhem li ber destê me hene, ev hatine nivîsandin û bi rastî jî ev serkeftinek pir pir mezin e. Berî deh roja li ser êzdayetiyê min Hebek lêkolîn dikir li ser mijarekê. Berhemên te îro bi xwe jî mijarên akademîk te wek çavkanî têne bikaranîn. Nizanim çiqas hayê te jê heye. Heta min wê gotarê gotara akademî min daxist ser rûpela xwe. Gelek caran di wê gotarê de behsa wek çavkanî derbarê êzdayetiyê de berhemên te têne nîşandan. Îro em dizanin ku metna nivîskî bi xwe jî metna nivîskî bi xwe jî Çawa ku em bibêjin di warê şaristaniya dinyayê de xwedan rolekî mezin e. Wekî nimûne ma jî zaf serê we neyişînim. Berî mîladê, berî mîladê Platon an jî em bibêjin Sokrates an gelek ramanowerên dê kitêb nivîsîne. Wekî em bibêjin wek Republik, wek dewlet 5000 rûpel kuliyeta wî heye, dîwana wî heye. 2000 sal şûnde xwe gihandê roja me, îro em dikarin Ser berhema wî lêkolîn bikin, binirxînin û felsefeya xwe li ser felsefeya wî ava bikin. Heta roja îro, roja me ya îro mixabin êzdayetiyê sûdekî wisa, em bibêjin sûdeka wisa şansekî wisa bi dest nexistiye. Lê belê îro bi rastî jî yanî ez gelekî berhemên te xwendine û ez wan wek çavkanî, wek jêderk jî bikar tînim, îro îro îdî li ber destê me hene. Yanî ev Hezar gotin bi xwe di ber destê me hene, em ê wan bixwînin, em ê wan wek çavkanî bikar bînin û em ê bikaribin gelek aliyên nezan, nenas yê êzdayetiyê jî bibêjin wek ew kiriye. Yani nimûne mesela wek baweriya min de îro roja îro dînek meziniya mezinatiya dînekî ji ku tê? Ez wisa difikirim ku dînek ne tenê ji bo bawermendên xwe, ji bo bawermendên cuda çiqasî qenciyê bixwaze li ber çavê min ew dîn dînekî hewqasî mezin e. Ji berhemên te de qewle ne me ji berhemên te xwendine dibêje Xwedao were hewara 72 mileta û şûnde jî were hewara me. Ê mêjek yanî Li ser dînekê ez difikirim dema bi rastî jî ez diriçifim wisa di royê xwe de dibêjim ku ev çi dîn e, ev çi bawerî ye ku hewara xwe dibe Xwedê, dibêje Xweda were hewara me, bêriya me were hewara 72 miletan û şûnde were hewara me. Ev qencîxweziya, qencîxweziya ku di dînê êzdiyatiyê heye, baweriya min ew e ku di siberojê de Bibe haveyna an jî hevîrê dînekî dînê siberojê. Ji ber ku em nizanin dînê siberojê piştî hezar salê ê dînekî çawa be, em nizanin. Hingê ne dêr dimînin, ne mizgeft dimînin, ne sinagog dimînin, ne erê tiştek bimîne belkî wek puxte, em dibêjin wek haveyn tiştek bimîne. Ew çi ye? Li gor baweriya min ew jî qencîxwaziya qencîxwazî bi xwe ye yanî. Loma Ramanek gelek alî hene ku hê em bi wan nizanin. Alîkî kêm maye di êzdayetê de aliyê fîlozofî. Wek mînak em bibêjin ji fîlozofên antîkê Yewnanî beriya 2500 sala gotine ku dinya dinya mala me ye, ezman banê mala me ye û em tev birayê hev in û em bi qasî bêhnekî em bi qasî nefesekî nêzî hev in. Ev ramanek felsefî ye, boye ekol, jê re dibêjin nimûne û dibêjin kozmopolitîzm di felsefeya Yewnanî de. Li gor baweriya ev bi xwe jî. Di qewl û beytên êzdayetiyê de ev ramana felsefeyê heye. Êdî bi saya însanên wekî te ku ked didin berhem dinivîsînin, zarokên me belkî nifşên piştî me heger îmkan bibînin baweriya me heye ku gelek aliyên ku nayên zanîn yên nenas yên êzdayetiyê ê derkevin holê, derkevin ber şewqê, derkevin ber ronahiyê. Hêvî û ez bibêjim duayên me, daxwaza me Li ser vê yekê gelek zaf e. Zengîniya êzdayetiyê, zengîniya çanda miletê me ye, çanda miletê Kurda ye. Kozmogoniya wan, hebûna kozmogoniya êzdayetiyê bi xwe jî ji bo me zengîniyek pir pir mezin e yani. Lê mezekê zimanê herî kevnar e, herî zengîn ew ew ziman in ku kozmogoniya wan bi wî zimanê hatiye nivîsandin. Yani kozmogonî afirandina dinyayê, çêbûna dinyayê, pêkhatina alemê em dibêjin. Gelek ramanên giranbiha bi vî bi vê sayê dibêjin ku di êzdayetê de hene. İnşallah em ê Xwedê bibêje erê di siberojê de em ê xwe bigihînin van zanîna, em ê bikaribin wan bixwînin wekî perçeyekî zengîniya çanda milletê xwe bibînin. Înca ev xebatên te bi rastî jî xebatên destpêkî ne. Serkeftina te dixwazim û gelekî spas dikim. Min hevekî dirêj kir. Bibexşin. Spas ji bo gotinê te bê elem spas ji bo zanîna te û ilmê te û lêkolînê te û kûreya ilmê te te kirî bi rastî te tiştê ku me kêm gotî te temam kir. Em spasiya kekê xwe dikin û em zanê weke we jî serbilind in. Em me got yanî em dibêjin em bi heger em navê êzdiyatiyê be em bibêjin dibêje em dibêjin êzdî dibêjin qewlê xwe beytê xwe de kî ji bo Xwedê be Xwedê jî ji bo wî ye. Êzdî çawa te kerem kir yanî ji bo fîlîzofya te anî êzdiya ji xwe ji ber vê baweriya xwe ya paqij û zelal û û xweza hes xweza hes ê mirov mirovê hes em çima dibêjin kî ji bo Xwedê be Xwedê jî ji bo wî ye. Yanî Êzdiya tu cara negotiye Xwedayê me tenê ye, em em Xwedê ê me tenê ye, em kesekî ji xwe ji derveyî xwe qebûl nakin, em dûr ji civata we destê xwe dirêjî tu civatê dinê nakin, em tu jinê camêrên mesele gotî kêm nakin, em naxwazin têkene wan biçûkayiya ew dînê dinê çi dikin bila ji wan re be. Em çi dibêjin? Em dibêjin êzdî wekî vêga bav û bapîrê me rûspiyê me dibêjin, dibêjin hege ku quweta me negihîje çi dibêjin hey Evdirehman divê Xwedê nehêle. Em dibêjin yanî deha me ye ku herî baş em nikarine bi hineka em dibêjin bihêle bila Xwedê cezayê bike. Yanî bila Xwedê Xwedê nehêle û quweta me nagihîje em ê hêviya Xwedê bihêle û hê jî di nava dihayên me rabûn û rûniştinê me de silavên me de jî em dibêjin hêvî Xwedê ye. Yanî dihayên me û silavê ne wekî serekekî serekekî Elî gotî ne ji bo êzdiya tenê ye. Ez wê dixwazim dubare bikim me jî wekî vê serekekî Elî gotî me dilopek tenê ji wê dilopa barê aniye li vê yekê me nivisaniye. Em ji wê baweriyê de ne ku êzdiyatî geşbîna mirovatiyê yanî. Me got ku eger mirovatî dest pê kiribe, bi ilm û qewl û batiniyek hebe, ilmek hebe, sirrek hebe, kerametek hebe, demekî di van sirr û keremetê ku hîna 72 milet jê aciz in, jê naxwazin wî serbixwe bibînin yanî. Ev jî ne wekî Kekem Ebdurehman gotî yanî ev jî Hecî Sûdî ye wekî çi bêje ev xwe naxine nava wan mijara. Eger destûra te be ez yarim ba Kekê de Berfo pirseke wî hebû. Wala Kekê Berfo Xwedê em jî xemgîn in rastî yanî em jî nizanin em ê çi bersivê bidin. Lê mala camêra ava rewşenbîra û zana ava ew xwe ji me çêtir zanî yanî niha Ez dibêjim ez ji dostekî xwe yê elevî çêtir elevîtiyê nas dikim, ez derewa dikim. Ez çiqas jî bi xwe elevîtiyê hez dikim, ez dîsa jî nikarim weke elevî eleviyê bi me nas kirin, ez nikarim wekî êzidiya êzidiyetî jî me nas kirin û ez nikarim wekî misilmana misilmantiyê jî me nas kirin û xiristiyana xirestî jî. Yanî ê me êzidiya ew kesê ku vêga em ji xwe re dibêjin wekî çawa te gotî mesele dixwîne sêşa ev hêja destpêka çawa birê Elî jî gotî destpêka ew veşartina ew dîroka me hatiye veşartî ew ronaya ku me temirandine lê çira wê ne vemiriye ew te ew çirayê hêja tê xuyakirin. Vêca mixabin dijmin nahêle ew çira geş bibe yanî. Ji bo ku nehêle ew çira geş bibin ê me dîsa wekî dibêje darê ez hatine te. Di vir de jî darê ez hatime te dibêt eger destiyê te ne ji bûne te nikaribûn min. Ev dijminetiya ku vêga xistine nava Êzidiya ne bi daxwaza Êzidiya ye. Yanî Êzidî hingî wisa perçiqîne, hingî hatine tunekirin, hingî hatine bêjin ji hev cudekirin, qetandin ji wênakê tesîra desthilatdarê herêmê ser me heye hêja. Em bixwazin nexwazin desîra ku desthilatdara zimanê ku xwe xwe ser me serwext bînin û ne bi kêrî civata me ne bi kêrî qewmiyeta me tên û ne bi kêrî xwe jî tên. Ew însanê me jî dixine riya xwe, dixine riya siyaseta xwe, dixine riya berjewendiya şexsiyeta xwe, dixine ji wan ji van beyt û qewl û dehayê me yî Êzdiyetiyê paqij ji sir û keremeta xwe dixwazin ji ji êzdiyetiya resen re cude bikin. Ew dibêjin kesê ku nebêje ne bêje mesela êzdî û weke vêga me gotiye em tev sêvê darekê ne ew êzdî dijmina wisa serê me perçiqandiye. Vêca ev jî Agirê di nava me de ne bi destê me pêketiye, ew dijminetiya xistine nava me bi destê dost, ew kesê ku em ji xwe re dibêjin dost in, zane ne, rêvebir in yanî wan ê ka pêxistiye. Çawa rêvebirekî kurd rabe qewmekî jî xwe biqelîne yanî. Erê, em dibêjin yanî ez em dikarim her nîşanan bidim yanî. Berî çend roja bi biraderê Berfor em ser vê mijarê axivîn. Bi rastî li gor dîtina min Yanî em bibêjin nasname an jî hest û hîsa aîdiyetê gelekî girîng e. 40 sal ez vî bajarê dijim. Eve ez dizanim ku zarokatiya min vir derbas bûye. Dewleta Tirk her ji min re gotiye nasnameya min nasnameya Tirkiyê ji min re gotiye tu Tirk î? Min gotiye na nexêr ez ne Tirk im ez Kurd im yanî. Min vir xwendiye. Nexwe em em ji vê yekê çî derdixin wek encam bi destekarî nabe, nasnametî destekarî nabe. Ancak çawa çêdibe eger pêk were ew jî bi hest û hîs de em bêjin hezkirinê dikare pêk were. Îro divê em rastiya xwe bibêjin. Yani rastiya me çi ye? Îro dema em behsa Êzdiya dikin em dibêjin Êzdî, em nabêjin gelê Kurdê me nabêjin Kurdên Êzdî. Dema behsa jenosîda Êzdiya dikin, tehde zor destiya ser jin û zaroka dikin, gelekê Kurdê me dibêjin jinên Êzdiya, zarokên Êzdiya. Bêjeke kêkeke wan. Ev bi xwe jî cudakariyek e. Cudakariyek e navbera me. Îcar tê ku Kurd ez ji bo min dîn tenê wek kozmogoniyek heye yanî lê belê ez heta ku xwe wek Êzdiyekî Êzdî nehesibînim, hez ji êzdayetiyê nekim, hez ji êzdiya nekim, wan wek birayê xwe nebînim. Ê çi heqê min heye ku ez tehde û zordestî li êzdiyekî bikim ku ji xwe re dibêje ez ne kurd im yanî. Çi mafê min lê heye? Bibexşe, dîtinekê min şexsî ye, ez bi xwe dibêjim tu heqê min tune, ancak divê em ji vê yekê dersekî ders xin, ders bigirin, ew jî divê em ji xwe re dilê dilê xwe ji wan re vekin û ew bi hezkirin û sempatî em bibêjin diyemkarî em xwe nêzî wê meselê bikin. Dîtina min tenê em dikarin vê yekê safî bikin, nexwe em her rexneyan û çima nabêjin em kurd in û çima nabêjin em kurd in. Yanî îro êzdî li ser man û nemanê ne yanî tekoşîna vê yekê dide. Ê çi mafê me ye em dozekî doza vê yekê li wan dikin. Divê em vê yekê ji xwe re bibêjin û ji ber ku biraderê Berfûr em ser vê yekê me xeber dabû min got ez vê yekê jî bibêjim. Însan azad in keke yanî însan dilê wan maye, dilê wan şewitiye çawa ku te got. Tehde û zordestî li wan hatiye kirin. Ez bi xwe şahîdê 55 sala Me ku tehde û zordestiya li Êzdiya hatiye kirin. Ev saet xweş. Ew ştekê dirust e we saet xweş malî ama saet xweş bilê. Yani ez ê werim saet hata xweş ez ê werim me batekekê Evdirehman ez te ji bîr re nakim lê dixwazim me dîsa bi du gotina ser ya kekê xwe vekim. Yani binêrin li olê dinyayê tevî Êzdî ji xeynî vî zimanê pêşkê ti tiştekî nikare bike. Ama vê tenê mînak bîne yanî. Êzdiyê êzdî be. Lê çawa ra bêjî tu bêjî êzdiyê elewî an tu êzdiyê êzdiyê êzdî kurdî an tu êzdiyê misilmanî yanî tu çi yanî. Evî evî zimanî evê olê hê jî ev deha û beyt û qewl û hê jî em bi rê û resmê xwe bi vî zimanî dikin yanî. Tê çawa rabî vî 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 vê olê ji vê kokê biqetînî yanî. Yanî ew kesê ku wisa bike bêje tu Kurdê Êzdî an tu ne Kurdê Êzdî bila bêje ez jî dibêjim 100 car dibêjim mesela min nivîsandiye wextê ku ji min re bibêje tu wextê were ser olê em bêjin hermeta me ji hemî olê Kurdistanê re heye her kes ji me ola xwe bira ser bilind be. Ez çi bawer dikim ji min re bihêle. Tu çi bawer dikî bila ji te re be. Ez çima rabim bêjim tu çima bawer dikî tu ne Kurd î yanî. Eger Kurdbûn eger Kurdbûn hebe Kurdbûn ne Kurdbûneke beriya vê olê ye yanî. Kurdbûn eger zimanê Kurdî peyda bûbe ji vê peyva Xwedê kevintir peyv tune nava Kurdî de. Yanî di herî vêga Kîjan olê kitabê olî jî vekî ew peyva Xwedê bi zimanê xwe wergerandine, xistine navê xwe lê kirine, navê milyaketê me bibore Keke Elî, navê milyaketê me heft milyatê milyaketê kibîr û heft milyaketê ronayiyê û tariyê û reşerê û wekî wekî tev jî qelbandine navê xwe lê kirine ji xwe re xistine pirtûka xwe ya pîroz. Ê baş e li we pîroz be. Hûn çi li xwe li navê xwe dikin bikin lê bêlin em jî li ser navê xwe bijîn yanî. Tu çi navê li xwe dikî bike ez nabêjim lê bêle ez jî li ser koka xwe bijîm û min ji koka min neqetîne yanî. Ev e jî daxwaza me ye ku em ji wan berayê ku dibêjin êzdî ne kurd in yanî ez nikarim zêde ser biaxivim kekê berxwe tu zanî tu nêrîna min zanî ez digirîm û dikelim. Ez dêjim em kokek in yanî ez çawa bêjim yanî ji wê nakê lê mixabin wekî ke Elî jî gotî yanî ne kêm in ha. Ew kesê ku xwe ji ber tadeya birayê Kurdan li wan kiriye xwe Kurd nabîne. Îca tê maf bidî wan tu nedî wan ew ew biryara te. Îca ew jî di biryara xwe de serwext in Şengale va li ber çavê me ye. 2014 kî li me kir, kî tivingê di serê me de teqand, ê ewilî mala me xira kirî dîsa cînarê me Kurd e. Me qendere we dikin. Ev 74 ferman hatine serê me bi bi zargotinê ji nava vî 74 fermanî ya nû heta vê me digot me digot rûspiyê xwe ferman çi ne yanî. Lê me ve fermanê Şengalê bi çavê xwe dî we jî dît we jî gudarî kir. Çanî serê jinên me, çanî serê qîzên me. Mamoste em ê rawin hevala me ew ew bû em ê müsaade me bidîse em ê herin spas dikim bo gotinê te û bo ewkê te ya jî Spas ederim Ahmet Kusurê ver. Estağfurullah rica dikim rica dikim na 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 rica dikim yani ew ew hevala min Amedê hatiye na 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 tu baş nî ew Amedê hatiye ew jî Saat xweş destê te sax be. Kekê Evdilqadir. Malê ava. Belê temaşevanê hêja, gudarên hêja. Em dice silav li we dikin û em dijin û bi xêr hatine ser çavan hatine. Mijarê semînerê wekî wek guhdarî kirin ev hinek ji wanê ka bûn hîna gelek dirêjayî jî hebûn lê ji ber dirêjaya bernameyê me hinekî kin jî kirin û ez li virê û ez ê hergav ne li virê û ez ê hergav spasdariya mêvanperweriya Vî kekê xwe yê ku vêga ev kilama gotî kekê min kekê Abdulkadir Küçük her wisa xanima wî Deniz Küçük kekê me şofêrê wînakê Sedat ez paşa bi navê nizanim her wisa kekê Abdurrahman Kartal û hevjîna wî spasiya wan dikim mêvanê me yê rêzdar Ayhan Gultekîn dikin wekî ku serav ji me re şandibû. Tevaya beşdarê me yê ku di semînerê de û di wextê fuarê de hatine bi me re sohbet kirine û pirtûkê me destnîşan xwestine, me ji wan re destnîşan kiriye. Her wisa bi rastî dilsoziya berpirsyariya weşanê nayê yanî û kekê min ê lêkolîner û nivîskar felsefe zane berketiyê êzdî civaka me êzdî û tevaya Kurdistanê pêkhatiyê Kurdistanê birêz birê Elî Gurdilî em nikarin bi spasiyê tenê ji wan re daxwa ser ew kama bîne cî em spasdarê wan ê kane Em li virê dîsa spasdarê hemî hevalên nivîskar û beşdarvanên ku hatin li me bûne mêvan, mêvandariya me li fuarê de kirin. Ez zêde dirêj nekim, ez spasiya wan dikim û em ê wisa bînin ku niha em hêdî hêdî bêne berdewamiya, bêne dawiya bernama xwe. Belê kekê Elî, ez dîsa dirêj nekim wextê ez dikevim axaftinê can ez dikarim dirêj Mamoste Azadî tu xweş diaxivî mala te hezar carî ya wala te zaf derar axivî her bijî. Bi rastî wek gotî ciyê daxê ye yanî cana jê axaftin meriv tîne merheleke wisa ku meriv dilê meriv gelek diêşe û meriv dişewite li ser Bûyerên ku bûye û serpêhatiyê bi serê meriv hatine û rewşa meriv tê de ye. Ev tişt meriv dêşîn mamoste. Min min dît hêstirê te dihatin, min dît giriyayî. Mixabin em di rewşeke wisa de ne ku em divê em xwe nas bikin. Pêşî de divê em xwe nas bikin yanî heta em xwe nas nekin em nikarin bibine derman ji birîna xwe re. Her wiha jî sebebê hemû van êşê me van mamoste rêza min ji te re heye sebebê hemû van serpêhatiyê me bêdewletbûna me ye. Bê bê sîstema me ye yanî bêdewletbûna me dibe sebebê ku em nikarin akademîsyen ser ola xwe lêkolînê bikin, em nikarin bi akademîk li ser di ew di rozê xwe bixebitin, nikarin ser dîroka xwe bixebitin. Îcar ev tişt hemû sebebê ku serhevpêhatiyê me bêdewletbûna me ne bi rastî. Îcar em em bibêjin divê em bi xwe Wekî ku xelqê nehîştiye civaka me der û dora me xêrnexwazê me nehîştine ku em bi hev rûnên, divê em jî nebine sebebê dijberiya hev û sebebê wê yekê ku em nikaribin hê bêtirî nêzîkî hev bibin. Rêya me yanî me tim gotiye wek wek te di axaftina xwe de jî got heftê û Xwedê bide 72 mileta û dawiyê jî me. Belê mamosteyê jî. Berî bi rastî jî berî ku me axaftina xwe bi dawî bînin ev çûna te çûna te ku tu çûyî tevî fuara kitêba ya Îzmîrê bûyî ji bona civaka me ciyekî ciyê rêzgirtinê ciyekî muqedes ciyekî hêja bû û serbilindayiye serfiraziye. Û hêvîdar im ku civaka me bibîne ku di pêşerojên xwe de dikaribe hê bêtirîn ser van kultura xwe li ser vê edebiyata xwe bêtirîn bixebite, ciwanên me ji wan re bibe sûd û karibin. di rêza camêrî mîna we de vê xebatê xwe bidomînin û mala we tewa ava û her wiha jî mala kesên ku bûne alîkar û we karibû vê xwesteka xwe bi cî bînin. Ez bawer dikim ev jî xewneke te bû ku careke din harê welat te bêrî kiribû. Saet xweş be. Vêca ku te jî karibû wê xewna xwe bibînî, bêguman rêza ciyê çarçova mirovatiyê de em dikarin bawer dikin li her derî divê em wê çarçova mirovatiyê bihêlin. Di kîjan dewlet dibe? Dewleta Tirkiyê dibe, dewleta Amerîka dibe, kîjan dibe? Yanî çarçova mirovatiyê û şêwirmend û zana û kesên me yê bilind divê em dikaribin ciyek hebe ku em pê re biaxivin. Yani Saet xweş birê Elî ev bername wextî gotî bi dirêj dibe saeta te xweş ji bo peyvê te ew kê te em neçarin hêdî hêdî werin dawiyê em Belê mamoste. Xwedê ez ez tê ez gelek kêfxweş Ez bawer dikim bûm. Ji bona vê vê çûna te biaxivim. Em dixwazin careke din hêviya me ji rejiyê heye ku careke din wan peyam û silavên ku mêvanên me vê Çarpel Medya TV ji me re şandine em wan bêne ser ekranê. Cihû Togu dibêje silavê germ ser çava kekê Cihû. Ser Hanîfî Turan siba sibê bîna bayê ha ev ev baza mêrxaza dike. Sibê bîna bayê bayê tê dengê rima bi şarê zoro li qîrê tê. Her bîşî. Belê bira. Saet xweş kekê Hanîfî. Ke Elî Gurdilî dibêje saeta we xweş mala we ava ya te jî kekê Elî Gurdilî zor spas mala te jî ava ku tu tu jî bûyî hevalbend û alîkarê vê bernameyê. Mustafa Çelen Mustafa Gelen saeta we xweş be silav û rêz. Ser çawa. Silêman Pamukçu êvar baş. Ser çawa kekê Silêman Pamukçu. Kurdish Philosophy Ev dema we xweş be em destxweşiya we dikin Weşand. Ser çawa. Ser sera. Belê. Ev peyamê ku şan me hêvî dikir ku peyamên hê bîtir bihatina û mala we hezar carî ava û spas ji bo beşdarbûna we û ser sera û ser çava hatin. Em jî hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Bernama me wek mamoste gotî dirêj dibû caran jî ama mamoste ji min re dibêje ka pisa Elî pisekine ku xwe dirêj neke. Em ji hev têr nabin. Hêdî hêdî bernama me bi dawî tê. Bêguman ez bi xwe bi vê çûna mamoste ku çû welat ez gelek kêfxweş bûm. Ev bername wek her bernameyê me yê dinê hêvîdar im bi dilê we be, hêvîdar im ku hûn jê razî bûn, we karibû tiştekî ji xwe re jê hêlînin ji marîfet û dilovanî û hejêkirinê û mala we hezar car rêya ve ku îşev we bi me re şeva xwe derbas kir, bimînin di xêr û xweşî de. Ez xatirê xwe ji we dixwazim, şeva we mîne xweş. Ez jî dibêjim gelek spas birê Elî û temaşevan û guhdarê me yê hêja. Wext û demê we hebin û dikarin bernameyê cardinê û cardinê timî jî di Çarpel Medyayê de li ser arşîva Çarpel Medyayê û di malperê me de jî yek bi yek bişopînin. Bêguman em dizanin ku ev bernameyê wiha bi nirx û ev zane û elmdar kesê me yê hêja ku di axaftinê xwe de ma gelekî nirxandin anîne ser xal berdane ser wanê ku bi carekê meriv nikare tam û têr guhdarî bike. Ez jî tevî birê Elî dibim ez spasiya tevaya temaşevan û guhdar û kesê ji me re peyam û silavê xwe şandine û hê ji vir anêka guhdar guhdariya me jî bikin ta ez spasiya wan dikim. Spasiya Çarpel Medyayê dikim ku ev derfet jî car me re berdane em dikarin van hestê xwe bîne ziman. Ez jî dibêjim şeva bîne xweş, Xwedê rehetiyê bide we, bimîn di xêr û xweşiyê de.